Bereyoni go oyo kabeire omukonyi b'omugambi we sublocation ya Matieko asereta Doyle Marigi abagakuru okubore okyasa abantu kwenekia bunangweso kya baregenkyo eriyo kwenyorera obolingoria kwenene tibakoganya weka chinga kibarwarire chinga kyechiboigo nigaru okubore okyasa basae gwerusanania gosegwe gotiga gotumeka ebinyugwa byo gotindia ebyateba buna byasaririe abasa bange nabayo kwerera obosaria bwechingenjo ao Somebody Francis Doyle Marigi, former area sana chief Matieko sublocation, ase gongwa kanambi yamana sana etimu ya kurubosongo ya torrente ire project yego jagaiga kuwa mono go yakonya abantu baitu nangu saba abantu baitu asimwaika andonsi asimole gusi tugania oruware oimukiwo kinyagitari nigere boya biko gendo pimwe kore buyumanye kananga ki mbuyore ekero utari buya mbagote binga ngayoko ande buya abantu baitu timadingi kiabenga kiyabono higa youth ekeboriaga kiaberege kongo okonyo kinyasore okonyo amarua twangori abayiburi baitu gake bakwanira abana babo inga kiyabere kongo abana baitu egere baire ngora ebintu ebimambi ntokonyo abarayi bamambi ekero abarayi bono baruraro nintwe totegemeta abana ababono bararo nasabire abayiburi baringi gwanja bakeani ebitari ebyasara biratokonye mbuya orosi byasara byamatoke kirege ntukyanagarya kuwa amangana kufirisha ngamarua engwa saa 2 saa 8 asoiguye ayibona marugote yagabone sumu Kenya saba seseni na mwira ne kikanisa musabe nya